اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Ka lôn peugah bak ureueng droeneuh, neuingat keu ureueng syik neuh. Neumeudoa keu ureueng syik neuh, ibadat neuh seumayang. Bèk lé neutinggai seumayang. Karena ureueng tinggai seumayang han geutanggong jaweueb lé Nabi Muhammad. Nyoe buet ma'ruf. Seumbahyang huköm jih wajéb. Ureueng hana seumayang han jeuet keu umat Nabi Muhammad. Bahkan geuhuköm lé Allah. Inoe lam donya Allah Taala han geutem tanggong jaweueb keu hamba nyang hana seumayang. Artinya hana geubuka pintoe rahmat. Nabi uroe kiamat geuancam. Uroe nyoe geuancam, uroe kiamat beurlaku. Peue neupeugah lé Nabi? "Man tarakatis sholati amidan," barangkasoe mantong nyang han tem, nyang tinggai seumayang seucara sengaja, "faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Nabi Muhammad teungoh hai aneuk muda meutuwah, han geutanggong jaweueb tanyoe hana seumayang. Bèk jak meurumpok ngon Nabi singoh meunyoe inoe hana taseumayang. Nyang keujeuet nyang ka tatinggai kaza beubagaih. Allah Taala galak keu geutanyoe. Allah Taala geutueng geutanyoe, meunyoe tatem tobat geutueng geutanyoe lé Allah. Bèk lé neupeubatat-batat droeneuh. Donya beuôk treuk kiamat. Meunyoe hana soe peuingat lé singoh ho teungoh jak. Nyoe uroe nyoe mantong na ureueng peuingat. Hai aneuk dara, bèk lé kabuka aurat. Kasayang keu ureueng syik keuh. Sigoe kabuka aurat, mak ngon yah keuh geupeutamong lam nuraka lé Allah seb sigoe. Hana payah lé-lé goe. Óh lheueh nyan aneuk muda nyoe beuna dalam taat. Ngat taat geutanyoe beudôh jak beuet. Reman ubé reman, jak beuet beuna geutanyoe. Peungajian beu-udeb. Masalah geutanyoe batat, memang wajar lah aneuk muda batat. Pane jeuet aneuk muda lagèe ureueng tuha. Aneuk muda memang na keuhidupan droe, tapi bèk pungo. Kiban hi ureueng pungo? Hana seumayang, nyan pungo. Jak beuet tan, seumayang han. Nyan hana peue tamusyawarah, peue tamusyawarah ngon ureueng pungo. Dan meunyoe pih tapeukawen, jeupo peurumoh ipeugeula. Musibah. Ilong aneuk muda batat item jak beuet, nyan kupi-kupi kutem bayeue. Asai item jak beuet, seumayang hana payah jak beuet lé. Sabab nyan teukeudi kon hana payah seumayang, kok kubantu seumayang ilong keu. Meunyoe teukeudi tayue seumayang ju nyan jak beuet meuhan. Nyoe jak beuet ilèe, treuk teuka trok watèe seumayang, seumayang keudroe. Hai Islam, lah Islam cit wajéb seumayang. Tanda ureueng Islam na seumayang, Nabi geukheun, "Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah." Beda ureueng Islam ngon kafé bak seumayang. Ureueng Islam seumayang limong watèe han geukeubah. Ureueng kafé hana payah seumayang. Mai tanyoe ka Islam mandum kah? Kiban lom trang kupeugah malam nyoe. Mak, droeneuh Islam. Nyoe, meunyoe hana seumayang nyoe. Meunyoe hana seumayang kon lôn peugah, kon Nabi Muhammad peugah keu. Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah. Beda ureueng Islam ngon kafé bak seumbahyang limong watèe. Meunyoe na seumayang Islam, hana seumayang kafé. Bak soe? Bak Nabi Muhammad. Kafé peue? Nyang ka teuntèe lé kufur nikmat. Geutanyoe hana tasyukuri nikmat Islam. Óh lheueh nyan nyang keulhèe, islahin bainan nas. Ngat göt acara geutanyoe malam nyoe, tanyoe beuna program. Islah bainan nas. Peugöt perdamaian antar sesama, bèk gadoh tameudawa lé. Beda pendapat boleh, tetapi bèk tapeubeda ureueng. Bèk tameudawa lé geutanyoe nyang hana keuputusan. Nyoe tanyoe ka mangat. Óh watèe gob salah ijok peundapat, nyan tayue teubiet lam rapat. Meunyoe nyan ka peugah ka teubiet keudeh ka. Meunyoe lagèe nyan cara peugah rapat, Teungku, sibuleuen sigoe payah gantoe tuha peuet, han siureueng. Imam Syafi'i ka lheueh geupeugah, geunaseuhat aneuk murit geuh. Berbeda pendapat boleh, tetapi jangan kau bedakan orangnya. Bencilah terhadap kemaksiatan, jangan engkau membenci kepada orang yang berbuat maksiat.